Aniyyāniko dhammo niyyānikaddhammattā ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānamaggattā ārammaṇapaccayena paccayo. Niyyāniko dhammo niyyānikaddhammattā adhipatipaccayena paccayo. Pahārādādhipati niyyānikādhipati sampayuttakanikkānānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Niyyāniko dhammo niyyānikaddhammattā adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Ariyamaggaṃ udāhetvā maggāgaruṃ katvā paccavekkhati. Sahajātādhipati, niyyānikādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ upādādhipatipaccayena paccayo. Niyyānikādhipati sampayuttakanikkānānaṃ cittasamuṭṭhānānañca upādādhipatipaccayena paccayo. Aniyyāniko dhammo aniyyānikaddhammattā adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dāna sīla uposatha kammaṃ katvā taṃ katvā paccavekkhati. Anādiṭṭhi abhinandati taṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Pubbe sucittañāṇaṃ udāhetvā ariyapallāṅgaruṃ katvā paccavekkhati. Nibbānagaruṃ katvā paccavekkhati. Nibbānagaraṃ odānassa balassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuṃ vuṭṭhavā niyyānike khaṇe garuṃ katvā anādiṭṭhi abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, aniyyānikādhipati, sampayuttakanikkānānaṃ cittasamuṭṭhānānañca upādādhipatipaccayena paccayo. Aniyyāniko dhammo niyyānikaddhammattā adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, nibbānamaggattā adhipatipaccayena paccayo. Niyyāniko dhammo niyyānikaddhammattā anantarapaccayena paccayo. Maggo phalānanantarapaccayena paccayo. Aniyyāniko dhammo aniyyānikaddhammattā anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā aniyyānikakkhaṇā pacchimānaṃ pacchimānaṃ aniyyānikānaṃ khaṇānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomā kaṭatthavuttā anulomā odānassa balabalassa anulomabalasamāpattiyā nirodhā uddāhantassa nevasaññānāsevanāyatanaphalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Aniyyāniko dhammo niyyānikaddhammattā anantarapaccayena paccayo. Kaṭatthavuttamaggassa odānamaggassa anantarapaccayena paccayo. Tavanantaramissena paccayo ca saddamissena paccayuppajja. Aññamaññamissena paccayo dvinayamissena paccayo tattha. Niyyāniko dhammo niyyānikaddhammassa upanissayamissena paccayo. Pakattupanissayo paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissayamissena paccayo. Tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissayamissena paccayo. Niyyāniko dhammo aniyyānikaddhammassa upanissayamissena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakattupanissayo. Pakattupanissayo.